Asanda has expressed how she feels, her depression, her anxiety. How do you feel as her mother? Oyena mntu bekune-depression ndim nalaa fowuni ayinyole ubusuku nemini. You see, doctor, this is the problem. Ndim ingxaki. Unyoko lo wayevuka for wena naloo anxiety yawuthi ingabi nayo engafuni nohlamba izitya ukwala ukufa lo. Okay, pointing fingers is not healthy. I would rather we all introspect. So I'm the wrong one. No, say it, because say it. Mama, the doctor is saying that there are still things you need to improve on. So uthi I am a bad mother. It's surprising because intombi indala ndiyikhulisile inamabele namhlanje ithi I am a bad mother. Ndakubetha technology. Ma'am, Akukho nto ndingamenzeli yona uAsisipho. Mama, you have some toxic habits. Jonga sisi, jonga papa. Ize nemali yami ibe toxic apha kuwe. Mama. Undithuka nge-English ebhatalelwe ndim. Wenziwa yile nto ndikuye kulala imini yonke vila ndim. calm down, ma'am. Uncede. Ngosube ne-degree songumachanic we-relationships. I didn't pay you uba mawundidisrespecte phambi kolo mntana. Asisipho ndithengise ebalungwini. Hayi pop, mandithule ngekathi uba ndi-toxic.